Phung kaham jotono no haino hai lamsok piran ta kaisa kwtal vlog o tini aswk din ni pore ang tei kaisa vlog chengwi tongo. Thanai sonibar o vlog khaikha, ai pore hinkhe sonibar roibar dino khaikha, roibar o last khaikha roibar ni sarigo. Wngkha bazar o thangwi tongo hinwi nai, mono o thang tongo hinwi nai, khaimani sarik jora o. Hinkhe aboni pore khe wachibai tini se khaisio ang. Wngkha watwi wai tongkha nobar phaikha current kwrwi saltham, hinkhe vlog khaimaliya tei vlog bo salmaliya. Ai pore khe o dui din hinkhe ang nijeno khailiya, school o busy wngwi tongkha, phaikhe nogo busy, ahai rok wngmano khaimaliya ta. Hinkhe tini tei waisa chengwi tongo. Tini hinkhe sonibar wngjago kha, tini second Saturday, school than nangnai hai phano, school to off wngnai hai phano meeting tongo chini aro, parents meeting, hinkhe am bagwi thangna nangnai ta chwng. Tini bo watwi wajak no eko miya horo hopung wakha pura mar khe thanda khe rwjai chumui thulaikha chwng. Hinkhe o koyek dino watwi wawi tam tam wngkha. Chini oro nobar phai tam tam wngkha nokno ang phunukgo tabuk no nai tongbaidi. So swramjak kho tak phano kamla maya hai khe watwi wngwi swramjak ya eko. Nobar phainai chini oro tin uri thangkha hinkhe tai kuyang nogo tin tin bo uriwi thangkha. Hinkhe ma khai tabuk eko mui songnani bagwi wngwi tongo, emne mui songjak obo khai kamla rok phai phano mano miya phaijak bwla. Hinkhe abono charwna hinwi thaipung rawi tongo borok phaikhe mairok chanani hinwi. Hinkhe ang yang juta kaina gana kheno phatarni phunukgo. Hinkhe o koyek dino nobar phainai buphang, o buphang nok saka kwlai mano hinwi omo tanwi rwkha eko. Hinkhe obo tanmani bagwi o bit pura kagwi thangbaikha, hinkhe yangni o nogon twi ganani oro o it gura tongmani omo bo kagwi thangkha. Hinkhe am bagwi omo twini swramwi tongo ta kamla bai. Emne nobar rok phaiphuru no nogon twini bo lapsa kak thangkha do, hinkhe buphang bo kwlai rwkha hinkhe tei cheksa wng thangkha ta. Hinkhe oro omo rok hinkhe to philjak ya kho, hai kheno tonwi rijak kho, tanwi simi kwlangkha. Hinkhe yango tin pura adino uri thangphuru uanasugo tamo wngkha tamo wngkha hinwi hinkhe a din salsa simi no current phailiya do, buino rok khai phaibaikha salsa tongwi sini khe current phailiya chini current palajak oro tar chowi nai. Chwng khe tamo buino rok tongo sini oro kwrwi hinwi uanlaisugo current office o ma uanlaisukha. Hinkhe tabuk khai swram khai hi. Swramwi takhai komtwini ligi lagai wngjak pala jekon somoi baithang mano tei mas ma ringjak o. Obo durbol ekdom. Borok ek logi no pura thik khe swramwi kwlang baiya haino odek modek khe kwlango hinkhe teisa nosto wng thangkhe derai thangkhe teisa ma swnamo atwi hai rok. Hinkhe o jaga ni thentwrwi buphang kakma to norok saino mankha na. Oko. Tabuk watwi bai tongo kisa khore khori. Salsa pura o bit kwrwi ma thulaikha chwng. Aphuru buphang tanwi thegwi no a kamla rok to buphang tanwi theknani da bong samung. Ani kheno borok thang paikha hinkhe bit khe swram maliya kamla bo maliya ma bo saichung ma thulailiya aphuru chwng ma bai jono odek khe ma thulaikha. Ma odek jora thukha ar pore khe ang khai hor doi mwtwi thangya bwla. Aboni bagwi. Puila ang khe tongrakha, mano muthurkha, hwnkhe ulo khe ma bachakha, ani khe jono dikhe ma tonglaikha. Emne nogo kunu kwrwi takhum tongtiro, hwnkhe tom tom tongtiro, scooty tongo, cylinder rok tongo, emne se buini oro cylinder rok khokjakma mar wngwi tongo hwnkhe. Am bagwi chwngbo thulailiya. Ang khai to nogo sob somoi saichung mang bwla, yang ma songno asong yango ani ani ayango hwnkhe ang khai sapol chikon twi thu thu. Je je naga sapol bai suli rwnai hinwi. Hinkhe ani bwsai bo tin din wngkha hai oroni mui khe o koi mama. Ani bwsai saltham kaui tongkha, vlog bo khaiya bwla nokno sai bo maliya, phunuk maliya. Bangladesh sogwi yak bo, Bangladesh o hwnkhe Roiban dino phainai, khwna phainai je khwna, khwna phainai. Hwnkhe bo phaikha hwnkhe se norok bono nukbai sinai. Tin din wngkha, tini bai khe char din wngwn. Emne bo to sajak ang thano swkang char din rok tongmo nai hinwi. Mogrokni program pho am bagwi thangjak. Hotel o aram khe kok, mane chini yang network khe maya bong ya, hai phano wifi rwjago, WhatsApp, Facebook twi simi kwrwngwi mano ta. Tabuk khe direct bini number o call thangya ta, ya twi hai. Eko borok khe hai tong, bwta bai talka motom sui rijagwi. He, hunani phari, hari hunani he. Hunani hari dara motom sui rikha o. Bini dara talka motom sui rikha, talka sijik tongkha ta. Wow, wow, silai kok di, silai kok di. Takhuk bura khe masi paikha. Tabuk khe chwng ma bai kwnwi chana baki tongkho. 8:30, 9ta o thangnai hinkhe 7:30 siko, 8ta, 8:30 rogo tini le maisai thangsinai, ang waisa phano school o maisai thangjakya. Phaikhe 12ta somoi ama gas bo bari tongo ani. 12ta o school chuti rwkha, hwnkhe 12ta somoi mang chajago. Thana phuru khe chasai thangjakya. Mama no simi ready khe kwlang thangjago, soso jora maya tei emne phung asiri bo maisai maya. Hai, haino hai Jina phainai, Jina phaikhe Jina baksa school thangnai ta. Tabuk Jina no kisa call khai naigrana kho bo. Koita somoi phainai hinwi emne noita bisi wngnai bo khe dati dati no sokphaio. Ang bagwi phone khai naigrana kisa. Tam hinwi hin, koita phaina hin. Hwnkhe bothrai, bothrai bo thaisuka hin oro kaisa. Tei kwbangma thaisuka. Yango ani sunscreen bo miya o ani bwsa khita rinai swbai ri rikha, dui tukra wng thangkha mwnai pai rohormani. Bo scholarship mano hinwi abo pai rohorma se bai se thangkha abo. Bai se tosto wngkha kwbangma mota moti ordek tongkho. A bumthuo je kisa swrapjak abo simi tongo. A bahan khe biyang uri thangkha. Chuki tola, super tola, almari tola sap naiwi suka kwrwi. Masmale biyang mwtai wngwi nai kwma langkha ulo khe tei waisa. Tabuk khe meeting o sokpai Jina bai achuk laijak eko. Obo khai chini Miss Julie. Chwng eko o parents rok wngkha tumani. Lichu tumani abo chalai tonglaio. Miss Jina wngkha abo chalaio. Kola nukjakya. Chini sir. Rang goni tongo, chwng tini beton mannai. Eko oro baksa ang gonikha, obo sir goni tongo tabuk. Mobile cover wngwi thangkha, torwi thangkha. Mobile cover chukha. Ukulogo se ma dasi o rang rok. Tabuk hinkhe nogo phaikha, nogo phainai Jina bai Miss Madam Julie. Jina hap thang phaikha hinkhe. Borok thangkhaino nok rok ligila bai. Sapkha khe manwi huka, tabuk hinkhe mamui songnai diporni songwi mai chawi thunai. Phungo mai chai thangjak do, ang bagwi daktisa mai khui tongjak kha. Hai khe phungo mai chajak hinkhe tabuk chawi nai thunai kha ta. Hinkhe tabuk khui tongjak kha diporo. Ang bagwi mamui songwi nai mai chaina gana kho tabuk. Ani mama khai eko, eko bini gari soi tong. Ma, tamjani bo bokhorok samani se haja hamle ani o koyek dino. Bokhorok sao muktwrwi maya, mane muktwrwi to mano, thwi maya ta ma thwiya. Horo chwrai bachakhai phungo dilmang swkang swkang ma bacha sul thana bagwi ate hai mang swkang se muktwrwi maya ni bagwi. Bokhorok sao yang ukuluk digini khunju ukuluk digi rogo bokhorok sai tongo. Jai hok, mai soi nyagono pho jesuk phano torwi tong si tong, mai thik mote chawi nai, torkhe torwi nai, thui tongma hamo. Gan bwsai bo khwna sok paiyan. Mai rok songwi mai chai nakha, hwnkhe 4:30 tamwi tongo. Current no phai rikha, hwnkhe ang bagwi TV saro rok masa bosi remote sek twrwi. Bwskango twlang sep tongwi twrwi ko. Sita. Tabuk khe phataro kok laikha chwng, ma bo phaikha tukui tongo ma hwnkhe, hwnkhe tini sonibar ya diba, tini soni thakur puja rina nango ang, am bagwi oro thupasa lepanai tei tabuk hwnkhe lai rok khum rok kholwi tonwi rwnai. Hwnkhe mere kam pe main nikal jati hu, ye dekho. Thaipung, toktwi songjak, toktwi. Ang maisa chaya horo. Mwtai rwna hwnwi khum kholka do. Ihi, tulsi bwlai bo kholka, lai simi kholjak kho ta hwnkhe ma sao. Nukhungni mwtai pai rwsi di, aboni sai swkang mwtai tei kothe mane tei alka mwtai rwkha hwnkhe mwtai rwmaya phu hwnwi sao, hwnkhe chwngbo jemon Goria puja paiya sak tei alka mwtai rwmaya hai khe tini bo ma rwliya ang mwtai hinkhe rwliya ta. Hwnkhe o khumno hwnkhe ani mamano mwthangwi tonwi rwkha. Agi ang mwthwngo omo koitoroi khe sijikha hwnkhe eko koitoroi wngo amo ang ani khwnai to suja bwle ang koitoroi khaina muchung khe thepaini atwrwi to bo wngkha obo ang. Yango eko obo to koitoroi ya diba. Sijik se maliyo. Ehe, kok koiliya. Koi tikha khe hai khe thepaina turuk khwnai koitoroi hima khobor da ani. Khwnai koitoroi khaina muchung diba na oborok sijigwi se hai khe rok thepai, hai khe thepai mana tiro. Tamo naliya da? Ha? He, abo simi khulugwi nyao. Wow, hwnwi hintiro ri tima se. Oro bolok khogwi kwlai ri kha khachigo bo. Horni 8ta choro tamwi tongo, ma chwng bisna bolai tolai khe current kwrwi, eko nuk nukliya na, mama ni simi nuk tongkha na, eko borok ha bisna bolai tolai khe current kwrwi hinkhe chwng khai khari phailai kha oro. Hinkhe mui songna tongkho, ma kha thepung songwi rwkha, hinkhe ang thaichungo bazaro muya bai tha pai tumani bai bai khe chwng odek baklainai, tabuk abo songnani hinwi tongo. Abo current phaigra thung, ar pore se songsinai, hinkhe o chwrai bo kak yangwi tongo, hai khe tos thoni phano songwi rwkha mo. Hai nang ba khwna sopai nang lasa tin bai sopai kesa. O ano surprise rwna phaio. Bangladesh sokpai kha phone achai ko. Khwna sopai nang satur yang khe tini sokpai tong phaikha. E mama sa phaikha? Ha? Sa phaikha? Nwpha phaikha nwpha. Baba khusi wngkha bo bobo bupha phai. Tam tubukha? Bag kusu rwjajak bwlasa. Thangphuru chep thangjak se. Tam tubukha kari di tabuk. Hangor tubuo eko obo khe hangor, obo khe rignai samni jani bo. Samni hwnkhe bo kubui se do. Samni rignai. Ang le uanasuka. Ani da buini. Ha? Bangladesh ni rignai. Ani ya hinwi sao. Samni hino. Kubui da brojani? Ha? Hamni? Ha? 1700 ni hangor. Sagadi ori gana naikhe naithok saboni. Ha? Ke sai rijak bai side. Ha, samno roho bo. Bo khe sai tongo, obo brojono bini bwrwi roho roho nai. Saka de, kangtham rignai samni himani. Saka de, o. Saka de ako. Tamo omo da 1700. Uanasuka tamo nokol hai se. Hai norom sikula sa. Agran chwng sukya kho. Mo jeng khaijana na obo khaksa. Uma, seri gana naikhe naithok, obo buini sipo ang kha ani bagwi tukhuna han tongo ani bwsaino. Bo sob somoi no Bangladesh thang khe rignai rok man bo, hwnkhe ang khe bo ani wngna han tongmale. Naithokmani obo, obo, omo naithok sukha, omo bo naithok sukha. Abo se borojoni sipo ang le, borojono phone khai sini confirm khaidi bini da bini ya. Hwnkhe ang se narwknai obo, ang le yakaliya obono. Tabuk khe mai se pailaikha 10ta 20 tamwi tongo. Hinkhe ani mama thuya kho bupha khe lengjagwi muktwi thangkha hinkhe mama thukha khai ang bo hapsinai ta. Hinkhe ani tini vlog aswk jora twino bahai ma tongjak khe comment khai sanani ta pok baidi. Aswk bosorni ulo ang teisa vlog chengwi tongmani emne khe sele thangkha do. Haiphano khaiyani hinwi khaikha ta. Hinkhe naibaidi jotono no hor kaham.